Khaponi taukte buksong haino hailam sogo Kothoma Bizab channel belekhena wana masija khaponi taukte bokuksong boma haijora bo phai sokpai ke tabuk khoraksa bwrui Jamuna deborma Boisak debormani bihik Bwsa Falui kubuni salabai Khar thangka hnai tabuk Kothoma kasawi phaikya khaponi taukte buksong omono karibo te kaisa Kothoma belekheno wana masija khaponi taukte buksong Bwsai no te khoraksa Bwsa nango hnai sai Bwsai pregnant khaimi angui bui sa somai tong sini tongwi Khar thangka tabuk hingangke bohok Bwsa tuwi taisa nogono kipili phaikya khaponi taukte buksong laso parani borok bai singjak puro hingangke nangbo chalabai tongnai Bwsai okra baje tongnai kusu baje tongnai singjak puro ke kebono bo kangna kosilia tabuk hingangke kwnui baino tongnai hini bo sawi tongo khaponi taukte buksong hinke puila no khaponi taukte buksong Jamuna deborma ba Boisak deborma ni kokno sing puila sekang saiman lainai Boisak deborma hingangke lephungani Jamuna deborma hingangke telamura uttor Maharanipur ni khaponi taukte buksong borok hamjagino kajak laimani Bwsa bo tongo 5 bosorni khoroksa chela te khoroksa hingangke 3 bosorni hini bin khuktunya ang saimankha ang po bai 7 minute prai 8 minute rokhai kok salaikya kok wngkha mo hai khaponi taukte buksong chini takhuk Boisak deborma tei bukhuk Jamuna deborma borok kajak mani ulo kaham kwrwngkhe naithotok nokung khalai tongmani ulo bo baireo thangui paikya chini takhuk Boisak deborma lai thangnai October maso bo Durga puja ganao bo nogo phainukha bini hik agini tongmo hayanglia hor phaika hngake bube koksawo salpaike phone baimang koksawo te horobo thuya kokmang sawi tongo phatharogo thange koksawo rokni bo saikhnarikha hinke obono karibo Durga puja first dino dud chawi tongnai sraino nogo khibi klangai hopung chalabai malai tonguyo 10 dino phai sokpai yakoi apno hotino kese kereng mani teibo omo hai tomung sitararong nogoi bo bini bihik no phungju bo bukha ni bo bin bukuk baino boko chika aboni ulo bokra bario bo bin bihik no ri rohoka nin Bwsajak no phurangui rohodi amo hayangui tongo ni nogo ri rohoka khaponi taukte buksong hingke aboni ulo hingkangke borok kwnui ni bisingo hayakeba borok hisakni ni bisingo koklam kwri onek din no balukha borok chelabo kol khlaiya bwri bo kol khlaiya bong bisingo kok thaiya pono kwri amo haike onek din wngmani ulo sal kisa sekang lai thangjak 26 tarik January 2025 ni dino bo bokra bari wo bihik Bwsa no khatangjagui naharinyani hini bwkhao songui yakoi thangmani phiya ba bin bokra bari wo bin bihik no bo nugui liar khaponi taukte bukusong nokni simisi bwkha kosto nangui lasim hujikhai bokra bari thangsogui mani phiya ba aro thangui tebo tension nangdangnai jarkok khnawi ka khaponi taukte bukusong bo ajago thang khnawi ka bin bokra songa ke bo jagao thangka tiring ni dino beraina hani nokhormani phailiya hani sajaka bo omo hai kotna kotorma sengui tongoi norok tangge ano phone bai phano saya hni rogo bokra sono boko action khlaikya piaba parani borok ni kok hngangke tikisa juda khaponi taukte buksong Bwsa Falui se kubuni chalabai Khar thangka rokni hingjagui tongkha o bwrui piaba Bwsa no boro Falui rohoka Bwsai bai tilangi thangka tabuk phano kuno saimia Bwsai amoni bagui no tebo dukho nangui tabuk kabjak khaponi taukte buksong nukhungo ngui sabuno walaya hinlaya tong khaponi taukte buksong piaba omo hai kanglai philai nglai mani tabuk ni jorao belekhino nugui wanawo norole tamo sanani musung comment kai saimono kai tei abrino je nugui tongnai norok o jaga ni ngui tokhangka comment kai sanani tapukri te screen no number rijak bin Bwsai ni number of number o kwrwngdi omo obri ni Bwsai ni kokduk number no number norok kwrwngnani tapukri tumuno obri bai salano nugui tongkhangke khaponi taukte buksong tabungni o jorao chini society rogo belekheno kaglai phulai wngmani belekhe nugui tongo abo nung angjoli bopaya chini bororokni wansukmani dini tamo wngui omo hairok ngani nangka belekheno wanao nugui khanawi din bading omo haike kaglai phulai hini khanamani khabung taukte buksong chini borok muni surok nukung khanani thangkha ke khoroksa te khoroksa no belekheno bujinani nango tei ego অহংকার রংনো সাতখে রহনানি নামো খাপনি তাকতে বুকসং ও জায়গা ব সংসারও বেলেখনো প্রবলেম ক্রিয়েট দङ তাবুরম ডিজে কোনো ডিজে সন্ন হামা জায়গা রগো ফানুখা কनै কাইসা ককনিয়া হাপাকসাংয়া অমহাইরক o kok rok na ngasa kubang kolok kai sanani thangya kisa sakan parinani musungo khaponi taukte buksong sana thanga kai tabu romdi tabu Bwsai pono bihik bai thonani musungui tokha kai bihik kosia Bwsai jorkhe pan khaisika ge nijini burini mokolono niji opera thaingui thaka kosto tabu ngui maya ni samaje kok bujia kisa pono maya kari omo hairok
omo hai rok kok redi ba khaponi tokte buksong tei se puro hwnga ke bihik nang musungoi tongphano bwsai wngna musungoi tongphano wngya rok wngsai tongnai ang nani puro hwnga ke nang kokosi amo tabo wngna musung puro ang kosia omo hai bwkhao songoi omo hai chikon chikon kok ni bisingtwi no omo hai mane halok hamya wngna chengo khaponi tokte buksong omo hai ke khorokta ni kok khnai angte ego phunuk laite laso hwnga ke Facebook o hablaio tei kunu borok bai kok salaio bihik no karei hai ke bwsai no karei tei kunu borok bai kok sao omo hai rok ke last porjonto omo hai rok wngui thango khaponi tokte buksong bihik bwsai kaham korang ke hamjaklai tongnani hwnga ke je tongmung no khibnani nango khaponi tokte buksong oborok no wngkha khoroksa tei khoroksa no compare khainani khibina nango sana naimani wngkha nijini bihik ba nijini bwsai no God gift nei uansukgui mani wini hanani nango nijini bihik no buini bihik bai compare khai tongkha hwnga ke nin bwkhao tebo nin bihik ni bagui mane negative effect nai muti phonani bihik le bwsuk bwrui naithogan bwrui phano haring khai muti phonani bwsai le bwsuk handsome anjala phano omo hai rok wngkhai omo hai rok compare khaika hwnga ke nokni bisingo kuno din phano hamjakmani bariklak dine koso kominai omo hai uansukmung rok tongmani bagui no tabuk ni dino kaglai phule rok bo wnggo khaponi tokte buksong bwsala bwrui tui phaika hwnkhe no buma khari thangkha bwsai no kubui tei kubuni chwlabai pati mung wngkha khwai tulasikorni bwsai kaka koko khe thana rogo epia rok khai ke phiaba bihik no narogui manliya kubuni dodar chaloknai chwlabai khari thangkha Bengaluru bihik Bengaluru thangpaimani ulo belek kheno bwsai kaka koko khe phone khaiya koi nang phaji nang sara ang tongwi maya yaka ang thuyi thangai rok ni rogo sahojagui bihik haino hai nogo kipili phaipika phiaba nogo phaimani ulo saimankha bihik o gwnangui phaikya pregnant nungjak aboni ulo bo je khari thamani je bo Bengaluru khari thamani asla bo bin nogono taisa phai paikya oborokno nugui chwla kunu bwrui masang tomon nugui parani borok rok bai swngjak phuru sai kanari ka ang kebono kagya swkangni no bo kagya tagolni no bo kagya kani khaino tui tongnai hini sai kanari uya koi belek kheno bui wana jaklaikha tei bwsai okra hwnga ke bini oko no khnawi tebo kobor chajak tabuk tamni himalaya omo hai rok ni sai tongkha bwrui bwsa tei khoroksa khlaina hwmase an bwsai bwsa khlai manya pregnant khlai manya aboni bagui ang asla bai thango bwsa tei khoroksa nanani bagui amo hai rok ni sai khnari kha kharnai bwrui belek kheno amo kunglaikha parani lukurok tabuk hwnkhe je khari thangmani bwsai phaimani logi no bini asol bwsai swkangni bwsai tewaisa baireo thangui paijak kha khaponi tokte buksong agini dino hwnga ke chwlarok se 2 ma ke 3 ma ke omo hai rok khaiung khanao phiaba tabuk hwnga ke din porsisti juda wngui phaikya agi je bwrui rok omo hai ke khaijakmani tabuk chwlarok no yagal thuma hai ke tabuk dine agui tongkha tei kisa hwnga ke bisi nangli ate koyek bosor wngkhe bwrui masa chwlar 2 jona tui tono 3 jona tui tono hini khanamano tabuk ni je din porsisti nugui omo hai nongjak wangle nogle tamo hai ma tongna comment kai sanni tabuk di khaponi tokte buksong agi hwngkha ke bwkrajak bahai bo mano hini bahamjak kirijago tabuk ni dino hwngkha ke bahamjak bo bahai bo phai sokpaino hini si ulta bwkrajak kirijago khaponi tokte buksong din juda wngui phaikya agi je wngya agi je gothia rok no tabuk dine wngui tongnani chengkha khaponi tokte buksong norok jotono saimano please norok ni bwkhao rogo tam rok wansuk norok comment kai sanani tabuk di।